Piancil a lian 26, a neu 1 pan 35. Gerar le Beersheba ah Isaac teng. Abraham hun lai-a kialpi banah tu-in tua gam sungah kialpi dang khat tung hi. Filistia mite kumpipa Abimelek omna Gerar ah Isaac pai hi. Ama tungah Topa kilang a, Egypt ah paisuk kei inla, kong gen ding leitangah teng in. Hih leitangah tawl khat om in. Nang tawh kong omkhawm ding a, thupha kong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh nang le na suan le khakte tungah hih leitangte kong pia ding a, na pa Abraham tungah ka thuciam ka tungsak ding hi. Na suan le khakte vana aksi bangin tampi ka phasak ding a, na suan le khakte tungah hih leitang khempeuh ka pia ding hi. Na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiakna, ka ngeina kip le ka thu zui hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Isaac Gerar ah teng hi. Tua mun mite in ama zi tawh kisai thu a dot uh ciangin amah in, ka sanggamnu hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh Rebekah hangin tua gam mite in hong that kha ding ahih ciangin ci-in ngaihsun ahih manin ka zi hi, a cih ding lau hi. Bang hang hiam cihleh amah ngaihbang hi. Tua lai-ah amah sauveipi a om khit ciangin Filistia mite kumpipa Abimelek a tawlet panin khuadak a, Isaac in a zi Rebekah a noh laitak mukha hi. Tua ahih manin Abimelek in Isaac samin, en in, amah na zi ahi hi. Tua ahih ciangin bangci-in nang in, amah ka sanggamnu hi, ci thei na hi hiam, a ci hi. Isaac in ama kiangah, ama hangin si kha ding ka hih ciangin ci-in ngaihsun ka hihna hang hi, a ci hi. Abimelek in, ko tungah bangci-a hih bangin hong gamta na hi hiam? Mite khat peuhpeuh na zi tawh lumkhawm pak kha thei ding a, kote tungah mawhna hong tun na hi ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Abimelek in mi khempeuh thu zasak a, hih mipa ahi zongin, a zi ahi zongin, a sukha peuhmah kithat ding hi, a ci hi. Isaac in tua leitangah khai tuh a, tua kum mahin a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a, a neihsa kibeh laplap ahih manin a hau mahmah khat a suak hi. Amah in tuuhon le bawnghon le innkuan mi tampi nei a, Filistia mite in amah eng uh hi. Ama pa Abraham hun lai-a a pa nasemte in a tawh tuikhuk khempeuh tu-in Filistia mite in hucipin leivuk uh hi. Abimelek in Isaac kiangah, kote kiang panin paikhia in, bang hang hiam cihleh kote sangin nang na vanglian zaw hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun panin Isaac paikhia a, Gerar kuam sungah phual sat in tua munah a teng hi. Isaac in a pa Abraham hun lai-a a kitosa tuikhukte to phakik hi. Bang hang hiam cihleh Abraham sih khit ciangin Filistia mite in tuate vukcip uh hi. Amah in a pa phuahsa minte mah phuak kik hi. Ahi hangin Isaac nasemte in tua kuam sung to-in tuikhuk a muh uh ciangin Gerar ganhingte le Isaac ganhingte kitawng uh a, tui ko a hi, ci uh hi. Tua ahih ciangin amah in tua tuikhuk Esek ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amaute le amah kitawng uh hi. Tua ciangin amaute in tuikhuk dang khat to uh a, tua tungtangah zong amaute kitawng leuleu uh hi. Tua ahih ciangin amah in tua pen Sitnah ci-in min a phuak hi. Tua mun panin amah kinin tuikhuk dang khat to leuleu hi. Tua tungtangah amaute kitawng nawn lo uh hi. Tua ahih ciangin amah in Rehoboth ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cihleh tu-in Topa in eite a dingin omna hong bawlsak khin a, eite hih gamah i pung ding hi, a ci hi. Tua lai mun panin amah Beersheba ah paito hi. Tua zan mahin ama tungah Topa kilang a, Kei pen na pa Abraham Pasian ka hi hi. Lau kei in, bang hang hiam cih leh ka nasempa Abraham huhau in nang tawh kong om a, nang le na suan le khakte thupha hong pia-in kong pungsak ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in tua lai munah biakna tau khat lamin Topa bia a, tua munah puanbuk a lam hi. Tua lai-ah Isaac nasemte in tuikhuk khat a to uh hi. Isaac le Abimelek thuciamna. Tua ciangin Gerar panin Abimelek a thu lamlakpa Ahuzzath le a galkap mangpa Fikol tawh Isaac kiangah hong pai hi. Isaac in amaute kiangah, Note in kei hong mudah in, note kiang panin hong hawlkhia na hih uh ciangin bang hangin kei kiangah hong hawh na hi uh hiam? a ci hi. Amaute in, Nang tawh Topa a omna teltakin ka mu uh hi. Tua ahih ciangin kote in nang hong sukha loin, nang tungah bangmah hong hih loin, a hoihin gamta-in lungnuam takin kong sawlkhiat mah bangun, kote tungah nang in siatna nong bawl loh nadingin nang le kote kikalah kiciamna khat om henla, nang tawh thuciamna khat bawl ni, a ci hi ung. Nang pen tu-in Topa thupha piak na hi hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amah in amaute adingin pawi khat bawl a, amaute in pawi an ne-in a dawn uh hi. Zingsangin amaute tho baih uh a, khat le khat kiciamna a bawl uh hi. Isaac in amaute a lampi ding uh ah kha a, ama kiang panin amaute lungnuam takin a paikhia uh hi. Tua ni mahin Isaac nasemte hong pai-in amau tawhsa tuikhuk thu ama kiangah hong gen uh a, Tui ka mu zo uh hi, hong ci uh hi. Amah in tua pen Shibah ci-in min phuak hi. Tua ahih ciangin tua khuapi min pen tuni dongin Beersheba kici hi. Esau kum 40 a phak ciangin Hit mi Beeri tanu Judith le Hit mi Elon tanu Basemath zi-in la hi. A zite gelin Isaac le Rebekah nuntakna haksasak uh hi.